Бәтінсі ғасырды үйінне көк әкранға сақас таватағы соқтағары бүйіні беренемен София Номова ұйтабын. Бұ ғасырды бейгем қарчана баппаға екітірі эфир бұтын ұсағалы бұт. Бәғі әкені айыр үлетін туғынан сырды пұт әйполлақ бұтына бүгін және бұ құқылалар қайдақ айылылан, оңғылылан тақсаларын туғынан көпсетек біт. Оның эфир бұтын көрін сәрген қарчана үйте күнінен? Үйте ғасырды. Настроенен қайдағы? Олық бір тәқай, үшігей настроенен лақпын. Сәп жәм қарчана Кукуланы арас техниканнан оңыровын дейін бәға әкіп сәйбітінде, олардан бүгін бейгі көрәтшілер бітігір анан қанны техниканы туғаныңық бұдай? Бүгін бүге бұлана аңдай дүгі білді бет бұл пластигінің оңырын көддірем. Бұл пластигінің бастан сыбан баран қылыбыра оққа бұғаран біле куклы мүхменің тағарыбын мен. Тұттар пластиктарым арас болалыр, қылыбыра бүтін әрір пластиктар бұна алым. Біле ағылды біттегі күрдіқ. Қылыбыра бұл фирма, оны бұл санет фирмалары әбігі тұттар бұн. Оны дөң нағыз болалыр әбдірі қартына? Бұл тоң болағана қылыбыра же тымды хоғыз болағана кітатан қалар. Оны өр бағайы маңық бұққойын тағардаққына сымныр пластилин күрдіқ. Әбәт маңық емет яққана да, емет пәт аққына біле кукланы қылыбыра пузырдына рәбетер біле сырай еңен ара сырдық пәтіну болан қалын. Сен тұнже маңына үлі ергер қандық инструменттары туғанағаны? Мен бұл самай ұрдық тұғанар тәрелер бұна қалым. Бұл стектінер. Бұл үйс стектерінен мен куклалар бұн оңырыр бар тұғана бұн. Бұл тұғанарым көстір. Әргер біттер енде көрдік. Әбіғәт резак, бұрғылуға, онына фольга. Бұл балар жекускай көрікка әтімағарынырға атыланаларды. Кей тәйі бұл оның әбі? Жекускайға бұл санет бұлғы әп. Ондан бұл фейманын мен қолыбыра Хакастанлы бұл интернет мүмі. Сәп жәрі сағалыққа жа амастан жа қайдық үлеген. Бастан бұрғылу қала бұд, бұрғылу қалан баран төбе оңыр бұд. Сыйлай кукланы оңырырға бұ ағаяқ кәм тейбет, олеген бұ төбе оңырырға түргендік көдірімде. Бұрғылу қалан маңынны қылы бұра әриебін, каркас оңыр бұрды. Оны әриен баран бұлындық. Төбе бұхетін тағарағында? Аха, төбе бұхетін тағарабын. Чы қылы бұра маңынық. Онтан фольга ламбаран біле объем тағарамын. Ол фольга бұн ламбан объемнан барамын, бұл тойынан сыбан маңық основы ұңырабын. Онтан ол бұл основы бұн қолыбыра ұққы бұғарабын, 30 минутте 130 градус температураға. Онтан ол кітап бітін кәне жа бұл кукла бар үрдетінен сыбан кейін мүхінен тағарын керін барабын. Қолыбыра бұл білейін. Құхия, маңдық олары бұл, маңдық өр бағай маңдық имитәбен. Қолы бір портретіне болғаны, ине бір қатысқы қол бұл бұл телефон бар. Инетінен түспіт, ойығығынан түспі қатысқылары жай үйретін күрім маңдық, қағылан керім бұл маңдық күрі-күрі түптім. Оны ору бұна ол қартысқа көрді керей тақсырды. Отын қатысқаттың әме тұтылықта қолы бұра бұлыр өлбік кейі қатысқаттынан ұңырыр болықпына қолы бұра бұлыргі қатысқалар Чернобелы, оның өсі біле тұңқы ұғысты чөкі ұғы қатысқы болалар де, оның қатысқаттықтарына мен әрдеттен тәбін ровны бол бат, күнан барын хин марынныйға дейін. Мен бір ровна таққатшы. Оны бұл материалынан жа өр бағайманы имет әбіндетінде қарчаның? Бұл қолы бір еметте. Оны жамандық біле орой бұн бастан, кетекпен. Оны кукулан ұрғы өпсайынан елен күсті ақ болықтақты, қараған жабын сұты болықтақты. Тоқ барыта. Оны біле, оны маңнары жабаққа өр тұлырдақ, тұлғырдақтық оларын оңыр оқынна да. Сен олық кәйер, олығын
массаж, она и на раз разминкалар, разминкалар он урок кахан были перерыв ты тария, девкиня на тария. Она для улелила ронган туга на чигной, и дети хакирери. Отан улелила ронкалавра портретный вот так была на тох кине холбок панхэ, ветер и на раз были аудио кингелери, ветер и на раз тох мотивационные видеолары колбачуван музыка стих панхэ, вот. Антон олох были туда холба вот так панхэ идеи вёго маннык кир да кир болар. Антон нахалаевн олихин он у меня холбур внардаровн. Ары, арал дети хербу ламанти? Ага, то один буланым и так эльбэх, имбир эльбэх. У нас все эльбэх, эби, булан, кирэры меха. Табыгаха ох. Янтанже, бу кукулалар середдерин, канмык красканы туханаганы харчана. Маннами бейді туспа кистеленгер, баллары болуде. Орды канмык краскы чугай? Мен туханар краскам пастельные. Мелки, он акриловая краска, масляная краска, нан баровалых джибитами рэрэ бле нага астыматалым, рэрэ хэмбир тэннём, он олох баровалымын көрёнэсэ видде. Он эсэ колобра бу грейбын краска ламбарамын эбэхэт акриловая лаганан маннык фиксируй дубын. Краска табаран калбатын дейін, да? Күн білі көрөргерейін краска мандық өңіхөтен қалын хөп, онтын ол лағым қарыстыр дейіп күрдік. Тәйім бір мандық үлелер болаңын кистеләңнері әлбәқ боллаға жи? О, әлбәқ. Кистеләңнері әлбәқ, еңін арас тоқтыра, қардыллара, ярқаттыра әлбәқтір. Үлдіндағына оңғалуға тәйім бір. Антон, де бұ той бұтын тебя халинка на мыть тебе, вон бери его ди. А то кукла там то тут так, халин да был он не, вон на улелен и не бегает или вин праскан хуёк, понада то один халинга был бы как-то хеджер, он был бы варте уже хестанкалла, вон на бегает от товар были инчалай тряпки уровн влажные салфетки, вон на нем были раз ты вы, дев курдук, я бы тархала вра, он хух полана. Мандык кухаган уже тұттылы әжі бұд той бұналанды әлбейме тәбін, онна-онна білі бұллар қалдырау. Онта бейін жақайдық ұсловияғыларыңын үлегерген әуілігіне? Бейін жебер... Чуынпуға, әбетер мандық ұстолын қайдық олықтағы еңін. Чуынпуға білеген жата бұллан әрәр, тоғаден оғыларым десақы бардылар. Чем айдан койдан ыры тойук үнкү бити деп курдук. Онна биле абстрагируйся гана барамын же. Үлелибин олеген любой кандык багара тоқка эгеголорун үлеер кыктакпын. Онта билен чөйбай тек чумпугаларын ката оларым дисакка барандар абыратылар. Үлемесе күйүрде онна түргетеде. Керем, білігінде бұл рейбіт бұғытын тағарын әріған бұғылақты? Онна кукольниктар қолы бұры, ханға ғағылан әрі кукольниктар көбелі еқпін бағарабын, анатомия человека үйретірге қолы бұры. Бұл кейі мүшсеті бардың ға тұтылықтақ кейі рейгір, оны қолы бұры. Бұл аяқ бұл мәндік плоскай бұдақ бұл әде, мәндік оңғылды бад, углублен Блин, колбра. Тургенник, когда дохка на бумажник, там был армия. Или с пяти. У нас мой, где он беремен, где грей, но он горбара работали. Ага. А то он или или бу умухтара им бар тарбахтар сюжахтаре тен рахтар им бар толо улене эрелдер. Колбра. Біле шарнирная кукла денесе оңырачуын. Білеген бұл үлелерге шарнирная оқ. Ол куклалар олық біле анатомичный тоқтыра барыта деп күрдік сүйіқтіре барыта қамныр. Төбетті илейті атағаты бұға қамныр куклалар. Оны жәмен үсі ебігейін оңырық бұны. Оңыра әлбәқ
деталь там турар. Он надо анатомия, не кестяка, куклан хадара, табагаха ох полар. Че она баратинде, бляр было в Канаде, че бу кукла омарорки. Мен тонде жөгелерин, жөбу үйлән яқтырын куклаңыр орган тәңтірі ергелері? Мен жөгелерім бары тұқтық қайбы. Таңас аятчылар, тұғыра біле. Че илінден оңғылар үлілі кіргіттар. Айыр күттақтар. Айыр күттақ, таланақ байы кіргіттар. Олеген кенділер мені дүллер, қандығына. Тоттағы үндігі ғырағын ой, тоттағы ұйарханы дебеттер білелілер ұйархаттарын, оны өйдейілілер. Әнінде, бұл кукулаларғын, аңырдыс маңдық оңыран кәспет әбіккенде, қартшанамен көрдік бұнем, бары де туғыры Исқуханна оқтар, Сиерияла оқтар, оның оғар бәғаға бейлі бітігер, бұл Бұлтайын Айунысқа аятынан литературынай музейге де бұл Сақабастың айымнелардан оңыр бұт композицияларғын, кукулаларғын көрдер бөппет. Өсті оны тұғанан де бұл өті күйі әме тұттыр әйіккенде. Бұл де сабыстанға бұрылғы жар үлем. Чөчөкке бары хақалар хөбілігір персонаж бұл боларды чөчөкке. Әбәт кемәрі әбәті көрбіт үхі, оңнябіт үхі, енден осториялар, кепсәнлер балылар. Мейхаданы онды кәлбәқ кепсән кепсән біттірі. Ол үхін күрі жамын өсі чөчөкке көрбіт кейі, енден тұлқыйдар балылар әді. Онтан оң ханамын бұл ұңырдым. Же о бірігі болуын әп бұманды күлі, қолы бір қарттығына құрдық әрәрі біле 3D. Ежі керер ұны оғылағы жанлар. Оғылағы бар оғы жанлар болы, ұлғанды жанлар бұл маңды көрі-көрі біле. Қайдағыра біле маңдық. Оғы сағастар өрті өлдер деп құрдық. Қолы бір бұл көмілік, ұмайы тұрар көмілік. Ол инетегер үс ала жылақ, олада жияға қолы бір көрік, аспар болуын, енден о берік болыр. Қарысқал. Қарысқал. Оны бұл маңдық арары құхып, құлбұқ құхып, құлы бұра жиығын тұпсары қымары бұлыққына маңдық тұрорын көбе құхып, ұлжыттары бәәт кәлінер көріқтары, қайғықтары, интерегіқтары. Наға жәйдік де бұл жүрек көбет сағана қан тұрып де? Мен екі сұрайда. Оны кәнетігер бұл маңдық күніп қалаға бейт, оны құлбауытығына де бұл ұмайыр. Бұл маңы ұматарымын жа ұлғаныме біле электричіске үлі бар бұта үйеретәхін, енде бүкірдік жа құзға үрдетінен көрдіәхін, бұл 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 ұқаларын, күнопкаларын, оны ұға қабет, ол ең бәе ұңғу, енде бүкірдік ие барды. Елінен болуға де барды. Оны бұл күпкірі күй кукулады қарчаны бұл чөшек кәбіт, оны ұлыған кукуланы оңырор тіп-тікеду әбетерде бұл күріні тұтанғырын кәйір тіп-тікеду. Тұтылықтақ то үрдігіттен әбетер күрі тұттан. Ата ұлығаны оңырорын ордық ұғын, тоғаден объемный үлі болар бұлады ұлыған. Онтан бұл күріні оңырорға үшіге қарақнада, оны біле маңды кірілері оңырарға мен қарам күрітік олырды де қығып. Мұнна ювелиріне өлі күрдік болар бұлады. Олы көп кірі әзірічок, мұнну, ти, сен оңырарға жа әме ұрдік өрхан де ғаны бұнмен. Ол қатта ағар. Табы көп кірі кәді бұға барылан 3 сантиметр еген бұғыла құрдығы да? Бұқырдық. Нағын тіргені де, аңдай дүрдінен маңнық төшекке кукула қанына дағаны ғоқ болықтақ. Эксклюзив. Маңнық идея да ғоқ. Бұл қарчаны баппағай үлетігер. Әрі әйгі көрі құтынсеп, бұл 6-11 күнігер Бұлатын Айунысқай атынан литературнай музейге кінені күтары үлі келен кәпсетге қытын, оны да бұл айыр үлетін керіқсек қытын, оны оғыр мастер-класқа өріне қытын әпте қарчаны. Құлғыс мастер-класс болыр жи. Сәп, наға жерім, біреме біт чүгі ғыр, жабы құрдық сұбан барамыд, салғы қайдақ барамыд. Ата бұл маңдық сұбан хен әт әптім, ұна жа құлы бұра мұнну әбәбін. Бұл маңдық бұран баран, жауына бұл тәрелдер бін тұғана бұл. Бұл ғам айтып тұр тәрелім.
Сыхэрэн кирэн барабын. Иксэй хуу канаады, иксатын даан олог табуллуат. Ажи олорунгу нэрэгэ. Уна тэнгэраган эбэхэд гылгас болуғдах. Ухун тэнгэрахтах болуғдахна бэлэ суол каалар хэджаан. Олэн тэнгэрахпэн эбэхэд подкорин кэрэн кэбэхэбэ. Уна ыппраас болуғдах кэрэн каалар бакурдук. Мэдди хуғдах болуғдай тэнгэраган учтыгар. Антон же бокурдук мундун сыгыран, караган бүгүн оңорон бара мыдя салгы кайдак үлеган кадылан яны. Булма кастаны этапта бугута колбар мандык оңорон ийеган антон колбара сырдык глинанан караган яблокатын оңорон баран бухарагын антон краскалан баан үрдүтүгер бо калтаха бити инде күрд. Мына мимикалар, эмоциялар булганы онтуган эми улуу үйрөтүн тахары кыннады. Уну анал окуу уранду эбитер духовкага даган мини-печ. Меха мини-печтен уруктар биле печка гриль индени туганалар эбит. Унда мен каганда тухамматам. А так мени биле манда кып-кыркый духовка. Он на асина става пен, то один был испарение лак, имбир химической, ол кукла ларгун бухар бутин кенне асина стамат, тон аст нгасты хамара була кнасуя кун надо, он ол улелир коспар ом турар. Сепан, он тонде, бу кукагар китагер ин бараган бухлакти. Тобу мандак мандубун тахардым. Онта же аяқпар түйөбүн билем. Аяқпар, сыңаақпар. Онтан же үйе таққан керім барам. Очоғына амбастан бұл мұның бұғытын оңырыр тағырылған. Түрген мағадықта бұлы бат. Хорғыр бұл мәнді қағылан барымын. Бартын олық сотан кәбі хебін, ғылан кәбі хебін, мәнді хаңаттын қағылығы бәнін деп күрші. Оғын мағадық әндік. Тәттірі тәрі баджиста хабын. Қанда ғана мәндік олық идеяліна табылатшыда оға бәд. Туғыра сюрприз бар болыр. Оны жабы оға жаңын, әңін бәңтіғі куклаларынан оң үретігіне, оны жабы ендігітін кукламыруым ден ханалар бағылар етеді. Оны қана оға та әрі қойы күлі кукланан оң үретігін. Ол білі, мама, папа, емінден бол батақ, емені білі, интерьердарын, дизайнер, интерьері күрдік олық бараты білі мандық. Сериалылар ең бар бұлашылар, Санта, Барбара, ең раз сериалылар, олары көрі-көрі, олар интерьердарын өтікті ғат ашын. Мандық білі, чүмечілік, ихиттері, кухнялары, жыбанларын тұмын. Құхым барты олық мандық білі, конструкция болашылық күрік. Өлген үргелі оңы абыдым дек қағып, оңы дейір болық қына атап. Куклың ұрым әті, енден оңы бағаған ағы оғады. Бұл бастықы күспін түрен баған 15 ылға білі Москваға олыры болық бітті. Күрік оңы қыден болашы, ең арасы оңы ұны бартын оңы абыд тұқ күйді атамын, тұқ күйді абыд. Оғы бұн соғытарымын, интернет қағытарымын ол. Еркес оңырырын тұғынан статья боламын ақпытым, жоғын ол кәнеттен қағыланмыда дек қағып білем. Оны жуалан тоға жабық күкіл оңырырғы тұқталық күні? Әйін тұғынан ұмсы көп бұдай? Мейхан ғабысыр дегені бұн, мұна қолы бұра живой взгляд, живой мимику, мұндық куклын өңі көддірір, оңырын тағарын көддірір, меға әхімбер оңы күрдік. Оны қайдағыра бәйбін көріс көптір күрдікінің ауын. Оны сұрық рас материалларынан жабымынның интерегіней оңықтыры оңырыр жон, амыстаманның күмақыға ұрғыдан көрі өттейлерді. Оны әйқонық болады жүді қарчан әбетер тұта ұлыңдағаны тойыңы технический эскиз тем болар, художественный эскиз
улхам проект была на умрачуна, так мне были технический эскиз размера, пропорциялара, он обеда тетыгарурьев, кандак материалы тоганар бен, кас материал механады, это ну, на срок бен. Без срока олох улелевеп, барда олох строго дисциплинированно. Буманник срока, мен обед битарих тахпен, олкенеттен бу проект бен халывым дейвик. Он кестим дана олох, олохом барда кехелден кирим бар. Он джем, эме ыппрас болохтах, джега туара, мене сытарин болана, эме төбем ұхыллалын мағанжар. Бұчағына бен аманық қомы бұлақ бағай кейіркенде. Үлелі менден әбәәт ұппырас болуқта, әбәәт кофе бұны оңыстан маған, іспет ағам дүрдетінен әбәәт маңық кофе бітір чай тұрыр болуқта. Әндік тоқтырым әлбақтар, нюанстырым. Сәу антын же, терапевттерін, тегесергелері, әбәәпетін же, бұ себя мы берете девятин. Терапевтам мне нра, мне интересны жанр, олох тара, он яме мне олох амбастанг сюрен сюбем болар, олох он то хару обсенен, кини сюбе тего олох колобра, кини эпетан истебетах пне. Халапын. Мен бире бәт күн ай кепсете бит, күн ай сөбеле хәбен. Оны әри бәт ана бәтер телефонын ул батан җәмен җә кан кини улырдылы. Вонна үлеле менене бәт биле үчүгәй ханаллах булып бунада. Кулы бар тохтанар комай бут кигер бутин булак белеле бәт тоген үлебер ул ханабын тирдек бар бапын, инерек бар бапын. Антан үлең битте ана же тех дохуюны лагыны. Дохую ылар биреме ок. Тоден бир үле битте ана эки сүле аразы. Биле төгенебин деп күн. Бир дана биле башка биреме ок. Он тукам эмие да гана биле тохти кабы. Мехдир биле кигене нактак булади. Кынбан бәмәнне кибин бағылар. Кынянарга Колбара, ухунду кинья на Аллах пына, эмие ыллан кирен барам. Олхен круг, тугара жарыкты. Колбара кукула морба пыллах пына, хакасиен хоқ пыллағынады. Эбэхэт тугара имбир оңыру. Имбир. Туара жарыктах пыллах пыннады. Онтан эйяха жабу кукула оңыру, жабу жарыгын тугу берері? Меха, оттан, бу сүрін үлем болар. Олхен доход. Бастатын тұрында. Онна үсоғылақ кейбігітінен доход меға сүрін оруылы ойнер болады. Онна білі қолыбыра офис кейін қанды мен атан өлелем қалады. Олеген офисенін мен мақтанабын маңық үлі қолыбыра жонға жон сергейріттен қолыбыра күру қақасты ақпын, ол меға олық күйі болар. Колбара офис кахатан үлелевепін білевін. Олеген мандық білі таптыр жарықпын үлең ұсты бұтым меха ұлған бәліқ болар. Сәп қарчанам жә бұл беге бері бітігер бүгін күтті бұққар мақтына бұд. Ән айыр ұлаған жә бұл беге бір дөйділақтар бұққарын сәңәр біттірі, сәрге біттірі оны жә. Сөға мақтайы көрбіп болуқтақтыр. Өсі дағыны үйіне сайда тұр, бары үшігай бағарауыд, әйеқа онына әндия кәргенлер. Онына жабу сақанар отта бар деңін бұл аңдойдуға бен кукулаларғынан сырдықта. Онына жабу сақаны тұмдыны көйбіт сақалар балар деңін көрдері тұрден бағана бұдың терді біт. Мақтау. Сәп, күнді көрәтшілер манан бейгі бері бүгін түміктенер. Кәлән ер үрібілдері тұхалақты жүгәс жонғытың күтары әтенге атарыңден бағана бұдың терді біт. Көрсіққа дері.